kaugnõustamise teenus avastasin ajal, mil me olime ajujahil oma õpilasfirmaga Pürg. Kuna tempo kasvas ja välismaalt tuli partneritega lepinguvõimalus, oli kiiresti avada kuskil pangakonto. Ja siis kuulsingi sellisest võimalusest, et ettevõttel on võimalik kontot avada ilma pangakontorisse minemata. Kui millegiga seda teenust võrrelda, siis oli täpselt nagu Skype'i videokõne, kus oli inimene vastas. Lisaks jagas nõustaja enda ekraani, kus ma nägin kõike, mida tema tegi. Aegajalt saatis ta mulle dokumente digijalgirjastamiseks ja kogu see protsess võttis mul aega kuskil 15 minutit.